Assalamualaikum, Lur. Kito berado di Lorong Tanjung ini. Kalu ke sini ke mano? Kalu ke sini ke mano? Cubo kito tanyo dulu dengan warga di sini. Assalamualaikum, Bicik. Numpang ngonten. Ini ke mano ini? Kalu ini? 12 Lubuk Datuan. Kanan apo kiri? Kiri. Bawah jembatan ini lah, eh? Langsung lurus be, eh? Oh. Belok kanan. Kanan, kanan. Oh, ini langsung tembus, eh? Oh iyo, makasih, Bicik. Numpang konten. Payo, siapo kito namo? Sulaiman. Masya Allah. Payo, Kak Sulaiman. Insya Allah. Lagi-lagi ikannyo. Wah, kalu nak bebelian ikan lu, nah, di sini lu, di Lorong Tanjung. Nah, murah meriah. Insya Allah. Cari bae. Kacek kito ini. Payo, Bicik. Payo. Ya, assalamualaikum, Bicik. Ya. Masya Allah, kito telusuri lagi lu, lorong ini. Siapo yang kangen rindu lorong ini, silakan like, comment, and share. Ha. Yo, pindang ado. Payo, Bicik, numpang lewat. Nah, ini warung lu. Ah, ini warung toko. Payo, yuk. Numpang konten. Pamit ya. Masya Allah lu. Nah, ini dio. Ini rumah jugo. Nah, Bicik, numpang konten. Nah, kalu nak jajanan lu di Tanjung ini banyak, murah-murah. Berapo sikok ini, Bicik? 1.000. Masya Allah, seribuan ini. Siapo Bicik? Siapo Bicik? Bicik kito. Namo? Oh, Bicik Indul. Payo, Bicik, eh. Makasih banyak, Bicik. Numpang lewat. Masya Allah. Nah, ini lu. Ini daerahnyo. Sini terus. Tembus ke 12 Ulu. Ah, tembus lu, ini lu ke 12 Ulu. Yuk, numpang lewat. Tembus ya ni. Ke 12 Ulu dak? Sebelah bukan sini bukan? Oh. Lorong pribadi tau lah. Lewat muter dulu. Iyo, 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 iyo. Muter sini deh. Masya Allah lu, habis di sini ruponyo lorong ini. Iyo, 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 iyo. Oh, Masya Allah. Oh, banyak puter-puteran di sini. Inilah Lorong Tanjung tadi. Kalu idak tahu lorong ini, pacak nyasar-nyasar. Nah, sini Bicik, eh, lewatnyo, eh. Oh, sini. Kalu ini? Oh, buntu jugo. Ini lurus be? Oh, Masya Allah. Oh, dari sini, eh? Oh, iyo, iyo, iyo. Payo, makasih, Bicik. Payo, Bicik. Oke, lu. Payo, Bang Cik. Yo. Siapo kito? Amir Hamzah. Amir Hamzah, Masya Allah. Ini masyarakat di sini, lu. Iyo. Salam, Bang Cik. Dengan ini, dengan dulu-dulu kito. Iyo. Iyo. Payo. Iyo, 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 ngonten dulu. Payo, Bang Cik. Assalamualaikum. Masya Allah. Lalu banyak lorong lu sini. Ini tembus ya? Oh, iyo, makasih, yuk. Ini lorong ini banyak tembusan. Cik, numpang lewat. Tembus ini? Iyo. Iyo. Ke Pedatuan? Iyo, kiri. Oh, kiri, ya, ya. Makasih, Bicik. Oke, lu. Inilah, lu, suasana di Lorong Tanjung. Bang Cik, ya. Numpang lewat, Kak, eh? Iyo, Cik. Ke mano ini, lu? Itu ya, Kak? Ke 12 Ulu. Iyo. Kini, eh? Kiri, Kakek. Oh, iyo, iyo. Pas ado jembatan kanan. Oke. Makasih, Kak, eh. Iyo. Oke, lu. Kito spill terus lorong ini. Ke kiri, belok kanan, Amal Setia. Belok kiri, Amal Setia, lurus Pedatuan. Nah, ini. Masya Allah. Tembus-tembus di sini, lu. Cubo kito spill ke sano. Dak salah ini rumah dulu kito. Ini tembusnyo ke Amal Setia. Nah, lu. Permisi dulu. Mang Cik numpang lewat, numpang ngonten, Mang Cik. Moga-moga laris dagangannyo. Amin, amin. Payo, Mang Cik. Oke, Lur. Dak salah di sini rumah sahabat kito. Nah, ini, Lur. Terus kita jelajah, Lur, gini, Lur. Oh, ini panjang. Dak salah tembusnyo ke Amal Setia. Nah, ini dia, Lur, tembus ke Amal Setia. Inilah. Ini rumah Ustadz Harun atau Cek John. Lalu dia waduh kita sapa. Nah, ini rumah. Ah, rumah Cek John. Assalamualaikum. Ah, mano dulu, Mail? Lagi ngonten. Inilah rumah Ustadz Harun. Ha, Masya Allah. Ini musolanya di dalam. Payo, Il. Tonton nih channel kita. Payo. Assalamualaikum. Ini terus, ini lurus. Tembus ke Amal Setia. Oke, Lur. Kemudian kita sudah tembus ke Amal Setia. Ini tembus lagi ke Amal Setia. Jalan Amal Setia ni kayak ni lalu. Tidak pergi berlubang. Sampai ada perhatian dari pemerintah, sebenarnya jalan ini lebih bagus. Oke, Lur, sampai di sini dulu. Kita ngonten, kita keluar. Sano 13 Ulu, 14, 16. Sano 11 Ulu sampai ke Pasar 10 Ulu. Oke, Lur, wassalam.